Dobry wieczór. Kolej na naszą kolejną bajkę na dobranoc, ale czy wasze zęby już umyte? Pokażcie mi swój uśmiech. No właśnie, dzisiaj będzie o uśmiechu. Uśmiechu, który należał do tygrysa Augusta, ale on go zgubił. Ciekawa jestem, gdzie go odnalazł. Posłuchajcie. August i jego uśmiech. Tygrys August był smutny, ponieważ zgubił swój uśmiech. Przeciągnął się więc leniwie, jak robią to tygrysy, i wyruszył na jego poszukiwania. Najpierw przeczołga się pod kępą rozłożystych krzewów. Tam mały, błyszczący żuczek, ale nie odnalazł tam swojego uśmiechu. Następnie wspiął się na szczyt najwyższego drzewa. Były tam ćwiakające ptaszki, ale nie odnalazł tam swojego uśmiechu. August szukał swojego uśmiechu coraz to dalej i dalej. Wspiął się na szczyt najwyższej góry, nad którą kłębiły się śnieżne chmury, a mróz malował przeróżne wzory na lodowatym powietrzu. Popłynął na dno najgłębszego oceanu i pluskał się z ławicą małych, błyszczących rybek. Dumnie kroczył przez największą pustynię, rzucając cienie w gorącym słońcu. August zaciągał się dalej i brnął przez sypki piasek, aż tapu, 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 kap, kap, kap. August tańczył i biegał wśród spadających kropli deszczu. Chlapał się w największych i głębszych kałużach, popędził w kierunku ogromnej, srebrzysto-niebieskiej kałuży i ujrzał pod samym nosem swój uśmiech. I August uświadomił sobie, że jego uśmiech zawsze tam będzie, jeśli on będzie szczęśliwy. Musiał tylko pływać z rybkami, tańczyć w kałużach lub wspinać się na wysoką górę i spojrzeć na otaczający go świat, bo szczęście było wszędzie, gdzie się tylko obejrzał. August był tak szczęśliwy, że za dość zaczął skakać. I pobiegł po skokach uśmiechając się. Nasz tygrys znalazł swój uśmiech, miał go pod własnym nosem. Uśmiech mamy wtedy, kiedy jesteśmy szczęśliwi. To teraz wy, mam nadzieję, że jesteście szczęśliwi i ze swoim uśmiechem na twarzy uśniecie i będziecie śnili kolorowe sny. Dobranoc.